sekarang kita akan mukbang. Ya. Ini kita ini temen mukbang nih. Kayak ini loh. Gua pakai alas aku ambil tempat alas buat bikin alasnya biar nggak kotor ya. Ini baru loh. Biru warna ini biru. Oke, aku udah ya. Siap kita saja. Kita akan taruh ya di sini itu. Ini ya tadi. Ini apa? Kari Tarik guys. Oh no, God. Ini mau ikut mukbang dak? Ikut bang, oke. Ikut ya. Tuh. Mukbang. Kita akan makan. Tapi Jangan nanti kita makannya nanti di Hanif nanti. Nih, tar abang biar abang aja ya. Abang makan mukbang. oke, bukan mukbang. Ini tahu mukbang? Aku yang mukbang nih. Jangan dibuka semua kayak gitu, udah dimakan. Iya aku. Tapi kalau teman-teman mau tahu, ini kita ada Oh my God. Sorry. Oh my God. Oh my God. Oke guys, kita udah siap makanannya. Makanan. Ayo kita makan sebentar.
Ayo makan yuk. Oke. Pertama mulai dari ini. Mulai dari ini. Suap untuk kalian. Itu bang. Kau makan di mulut. Guys, kakak titip air ya. Nat, nat. Tuh. Ya ampun, Siapa namamu? Ampun. Nama saya Mati. Pakai C Mati. Bisa dipanggil itu. Iya. Bro, lucu. Oke. Sudah. Pasar kerajaan sebelah. Saya hanyalah masyarakat biasa, cuman saya terlahir di dunia ini. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell. Ada juga dong. Masa abang yang makan? Nih. Fish. Iya. Pedagang-pedagang di situ kebetulan mengenal dengan profesor, karena katanya profesor kalau di tempat ini pesan cateringnya begitu ada di sana. Kita ada di pasar ini. Oh iya, baik. Oke. Ini adalah sesuatu yang cukup menggembirakan karena kelihatannya ya kalian cukup itu untuk menjalankan misi itu. Tapi ini misi yang sangat berbahaya. Makanya kita bertemu di tempat ini, walaupun di luar rame, tapi di tempat ini tutup supaya tidak ada yang dengar. Enak guys. Guys. Makan. Iya. Ada sebuah rumah Jangan. Wih, jangan. yang telah lama ditinggal penduduk. Konon katanya, Pertama kali gua mukbang. Ben bersama Ben. dan saya perlu untuk mengambil sebuah buku dari dalam. Itu saja. Tapi buku diari itu itu bukan sesuatu yang perlu apa style di atau ini komentarnya ngebohong apa enggak sih? Apa yang dia sembunyiin? Kalau gitu dari nasab setiap hal yang mau kita lakukan ketika kita mengelola skill kita atau menyerang lawan atau mendukung dan lain-lain itu kita menggunakan dengan cara tiap tindakan itu punya janjinya sendiri-sendiri. Kali ini contohnya
Sama kayak bilang inside check. Apa tuh? Jadi dia kalau G20 13 ditambahin sama ini kita inside check. Lagi. Trial berapa? 5 berarti totalnya itu 13 tambah 5 18 kan. Wow, gede banget. Itu supaya bisa ngecek bohong apa enggak berapa ini? Itu tergantung dari semester. Biasanya kalau gampang, ayo buat 10. Kalau susah banget di atas 15. Ya. Nah, ini berapa? Dia dapat 18 berarti kemungkinan besar dia bisa dapat jawaban. Tapi ada yang pakai bonus dia. Berarti berhasil nggak? Trial udah ngeluh itu. Nah, ketika lu mencoba ini dengan lu lihat ekspresinya dia, dengan bagaimana caranya dia, juga bahasa tubuhnya gimana kira-kira ada ini kemungkinan nggak sih? Trial bisa melihat tatapan wajahnya si Profesor Elaran serius banget. Jadi jari-jarinya nggak ada detik, semuanya tegang, tenang. Jadi dia kelihatannya tidak menyembunyikan apa. Drop bambang. Misalkan gue bilang tanpa nama bisa, dengan saya. Ngomongnya berapa? Mendekat. Lalu dia menaruh gitarnya di depan Profesor Ella. Berarti nggak ditaruh itu. Berarti nggak ditaruh itu. Oke, pertama gue akan minta lo karena lo gerakan lo musim ini kan lo nggak langsung ke depannya kalau terdekat. Enggak. Oke, berarti gue minta lo roll dulu stop. Roll plus 2. Ya, dari tadi Prof udah cerita sama lo kan, jadi gue minta lo roll dengan disadvantage. Disadvantage itu berarti dikurangi 2 tadi. Lo roll 2 tadi, ini yang paling rendah. Oh, dua-duanya keluar, hanya boleh ngambil yang terendah. Yang terendah. 11 sama 16 berarti 11. Ambil 11 ditambah sausnya 2. Jadi menurut aku tuh rumah kelapa itu tuh Iya, maaf, tapi saya tadinya nggak mau kayak gini. Prof itu teman ibu saya. Tapi saya nggak terlalu di Prof ya. Saya baca ulang tadi catatan ibu saya. Tadi pernah ya, sama bukan saya orang. Adanya Alpo. Oke, tapi gue teman-teman bisa percaya sama Prof ini. Karena gue belajar ilmu sama Alian, karena Alian itu bisa menolong saya untuk mendapatkan ilmu tanpa harus belajar. Dan menurut gue dia itu bisa segala. Jadi menurut gue cuma itu. Baik, saya setuju. Lalu Profesor, apa sih bayaran kalau kita berhasil mengambil buku itu? Sebetulnya jujur saja, saya bukan orang kaya. Jadi saya hanya bisa menawarkan masing-masing situ. Bagaimana tambahan 5 untuk saya? Ini udah tidak setuju, udah marah-marah. Apa-apa nih? Kalau misalnya kamu tambah 5, semua tambah 5 dong. 1, 2, 3. Tunggu kering dan basah. Capek sama kopi yang bikin berapa? Pilih aja Kopi Clear terbaru dengan kekuatan 10 kali super vitamin. Sikat habis ketombe basah dan kering. Nggak khawatir ketombe basah dan kering. Buktikan sekarang.
Kini bisa dipakai berkali-kali. Daftar sekarang. Gak bisa gitu dong, kan cuma gua kalau lu ngomong sama profesor. Bagaimana bro untuk mengambil jalan tengahnya? Bagaimana kalau semua ditambah 5 lagi? Gebrak aja. Kaget dong, Inggris gebrak nih. Bak. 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 It's a bak. Color. Very big. Big. Man. It's a man. Kenapa? Karena 10 gol. Story bus. And blue ribbon. Nanti kalian akan menyaksikan pas beberapa bulan depan kalian akan menyaksikan rumah baruku ya, sangat bagus. Dan itu nggak penting, jadi kita makan aja. Kalian bisa saja dan jika kalian mati, Kamu jalan yang kedua. Main sulit. Untuk mengiringi kita semua. Mari kita iringi musik dari. Tapi saya cuma hafal box 40 buat tuan. Sekarang musik saya ada. Oke. Kalian berempat keluar dari bar dan melihat ini di kotanya sudah semakin sore. Dan terasa angin laut mengenai wajah kalian. Kalian berjalan sesuai dengan arahan Profesor Elana menuju selatan. Oke. Setelah beberapa menit berjalan, mungkin setengah jam ya berjalan. Kalian bisa melihat ada toko-toko, ada restoran lain. Kalian berjalan terus, itu ada eksplorasi di kota ini. Apakah di jalan menuju rumah itu ada yang dapat? Terus bisa. Jika Bang Brok melihat-lihat Justin. Justin. How doing? barunya dan kasih spell guidance, jadi tambahin deh ada Apa kamu? Aku tulis tulisan sampai gunting. Emang skillnya dia dong. Kenapa nggak
Dari kejauhan terdengar suara gonggongan air sungai. Ada binatang. Ada, tapi agak jauh. Agak jauh. Lo memutuskan untuk mencari dia atau Brok bang brok mendatangi suara anjing. gua tidak setuju. Gua tidak setuju. Karena gua kalau kita mau suara berkurang. Tapi guys, suaranya itu suara anjing. Nggak mungkin kalau kita datang suaranya anjing tapi ternyata dia hewan lain. Sudah pasti anjing. Ya mungkin fungsi bawa speaker. Mungkin suara anjing. Ya kita tidak tahu. Akhirnya Brok Bagus terpaksa ngomong ke mereka di sini. Tahu nggak kenapa saya mencari hewan? Karena saya punya spell, saya punya mantra untuk berbicara sama kamu. Tapi menurut gua kalau mau tujuan kita kesini adalah untuk buku liar. Jangan terus yang lain. Kalau ingin yang lain, kita bisa ekspor restoran dulu. Apakah ada binatang yang bisa kamu bisa langsung? Sebenarnya ada makan, tapi ada apa tadi? Ini udah ngobrol, di dalam restoran itu. Karena kita nggak tahu, kita ada Singapura. Brok menyelin lalu berkata, "Jus." Brok mengeluarkan spell, yaitu Mage Hand. Dia membentuk tangan, bersummon sebuah tangan. Oke. Lalu tangan itu mendekati siapa namanya Ijus. Lalu menampar di situ. Menampar. Lalu dibalikin lagi tangannya ke Brok bambu. Itulah kenapa lu kalau bantar gue ini. Enggak gua ingat berapa blok gua tuh udah terlalu pintar, gua udah terlalu banyak baca buku dari kerajaan gua. Gua saya cuma anak raja. Gua baca buku kalau harus lolongan dari serigala jauh. Daripada ngalamin This is the song, la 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 la, the song. The song, la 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 la, the song. Dan dia berpikir dalam kepalanya, oke, penjelasannya bisa dimengerti. Dan dia sudah punya ingin lagi mendekati anjing itu, di depan dia sudah berdua anjing. nggak ada suara anjing itu sudah muncul kok di saya. Apakah di belakang? Oh, di belakangnya ada. Ngapain kita ada pakai anjing jauh? Setuju buat sama Rael. Wah, yang ini bijak sana sekali. Gue bertahun baru. Ada gua alisir di sini bro, belajar. Tapi bro, ingin kasih tahu kalau nanti ketemu binatang, kasih tahu bro. Oke, Supaya bro bisa dari di mana kita mau ngambil dari budaya apa kita mau ekspor ke tahu? Berapa tuh ya? Terus kunjungnya berapa di sana dari di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke, kalian berempat melanjutkan perjalanan semakin dekat ke tempat yang digambarkan oleh Profesor Ella. Tibalah di depan kalian, mungkin sekitar 100 meter di depan kalian. Terlihat tembok besar dengan ukiran-ukiran naga. Tetapi ada 2 orang yang menjaga kita. Belum kering nggak sapunya? Kan belum jelas siapa, Hah? pakai baju apa. Anda mukbang?
Sorry, bus. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my oh my god. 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 Abang apa? Abang apa? Mau makan? Adek, Mama apa tuh? adek, bantuin makan, Dek. Bantu makan. Makan. Oke. Yuk kita makan. Satu. Mubang. Yang lain. Sebutin tak? Asri, mau durian nggak? Buka durian yuk. Ris, durian ya? Enak Ris. Nyang. Asli nah. Nanti nyari apa tuh? Itu di sendok. Ini pakai pakai Iya. piring ya. Ya. Ayo makan. Tapi di 1, 2. Gimana? Oke. Wah. Oke. Terima kasih ya. Kenapa aku bagi? Karena aku mau kenyang, Res. Kamu 1, 2, 3, 4. Kamu 4 ya? Aku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bang, Bubak bersama Ben. Bang sama Hanif. Anda mau durian nggak?
Hmm. Terus Kenapa kamu megang perut? And this is our travel buddy. Not like your right pizza and Dizzy. That means I am Petra. The language we use in Cusco. Not like your right you too. I threw my kit and died. You're better than any I've ever seen. Thanks for bringing them. You're welcome, Elena. Wow, your pets are alpacas? Yes, their names are Lenzo, Cisco, 1, 2. We've never met alpacas before. I'm sure you'll love them as much as Elena does. Have fun. They look so soft and calm. Are all alpacas white? No, there are over 20 different colors of alpacas. And I think the colors would be great. So I'm going to use the harmless third family back to make them colorful. Do you think the alpacas Ini want dia. different colored fur? Salah hidung seperti yang asli. Seperti yang asli. Yang asli itu. Kalau seperti bahasa Inggris, Enggak. seperti Indonesia. Selalu bertenaga di setiap perjalanan. Unleash the XPU Stargazer X. Jangan. Kalian nggak tahu seperti sini? Kali ini ya. Sekarang ada berapa? Han, coba hitung ada berapa lagi. Hanif, hitung. Hitung, coba Hanif hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Itu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nih, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kah? Coba geser lagi. Udah habis kan? Nasri makan nggak? Ya. Oh, nggak seru. Kejutan fosil raksasa. Baik. Hai Doni,
Kami membantu Tino kembali ke Buddha Tujuh dengan olahraga. Alis. Tino tangkap tikus. Belum kali nggak sapunya. Kamu tadi belum nanya sih lo satu enggak? Tangkap tikus robot. Bagus. Berhasil, ayo Tino. Lihat ini, Ibu. Aku menemukan fosil tanaman Ada lain. nggak X? Di rumah mama. Koleksi fosilmu semakin Kamu nggak X bang? Iya, tapi yang sangat aku inginkan adalah Ada menemukan juga. fosil langka. seperti Kamu dekat-dekat. tangan besar. Iya, dan aku tahu siapa yang bisa membantuku. Kamu mulai buncit ya. Kamu ngikut adek yang buncit juga ya. Berapa timbangan kamu? Hah? Katanya mau minum tadi. Mau susu sini mah. Oke guys. Oke guys. Berapa berat kamu bang? Oke guys. Dadah guys. Bang, Terima kasih udah yang nonton. Dadah. Dadah. Udah.